الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، АллахӀа йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله، قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين ومن ابتغى وراء ذلك أولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم حافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس وهم فيها خالدون. Суратул-Муъминин яхаш долча аята чу АллахӀа бусалба нахага хила дезаш дола куцаш Ӏобелгалдаьд. АллахӀа йоах, бусалба нах даькъала хиннаб. Доакъало яхар фу яхар да аьлча, иман чу волаш кхалха, каша Ӏазапах кӀалхарваьнна, махьшарен халонах кӀалхарваьнна, суртдена дехьа а ваьнна, мизан чу хьисабах кӀалхарваьнна, пайхамара шафаӀат кхаьча, пайхамара хьастара хий а менна, жожагӀатенах кӀалхарваьнна, даим ялсмале чу вахар да из. Даькъала хиннаб, йоах Дала, иман дилла болаш бола нах, бизза иман дилла нах яха маӀан да цун, المؤمنون, ал лил-камал оал цох, бизза иман дилла болаш бола нах хадда даькъала хиннаб. МалагӀа бараш ба уж тӀаккха аьлча, йоах Дала: الذين هم في صلاتهم خاشعون, ламаз деш латтача хана маьже хьоаеш боацаш, гучахь йолаш йола хушуӀ оал цох. Ламаз деш латтача хана маьже хьоаеш боацаш, дӀасахьежаш боацаш, сужуд деча метте шоай бӀарг ӀотӀалоаттабеш, амма бакъда уйлаш кхаьчача дӀа-хьа ухийташ боацаш, ламаза уйла тӀа а лоаттаеш, ламаза зикарашта уйла тӀа а лоаттаеш, маӀанаш ховш болчар цу маӀанашта уйла тӀа а лоаттаеш, цу тайпара ламаз деш бараш ба. Эггара хьалха. ШоллагӀа, والذين هم عن الزكاة فاعلون, закат дӀателаш бараш ба. Закат дӀателаш бараш ба. Къаьстта парз закат, АллахӀа боахама Ӏоттала долаш дола закат. Тахан дукха нах ба чӀоагӀа гӀалгӀай мехка закат дӀателаш. Адам цӀестал дукха нах ба, бӀаьхача наха закат дӀателаре къе саг хургвацар. БӀаьхача саго закат дӀалуш хилча къе саг хургвацар. ХӀана? 1 миллион долаш волча саго шера 25 тысяч дӀадала ма дезий, миллиард долчо 25 миллион дӀадала деза. 10 миллиард долчо 250 миллион дӀадала деза. А масийтта миллиардер ва, а 250 миллион дӀателаш хилча, хӀара шера, а вай сен къе нах дӀабовбар. 250 къе саг цхьан шера дӀавоалар, шоллагӀа шера шоллагӀа 250 дӀавоалар, кхоалагӀа шера хӀара бетта пенси тӀа дезаш дац цун. Цун фу ду? Закате болх мишта ба? Далла дӀа къе саг хьа а лаьца, малагӀа болх белларгба укхунна? Цхьавар наӀараш йийлаш хул, цхьавар кораш деш ва, цхьавар ботинкаш еш ва, цунна цхьа цех хьаена дӀа а луш, из цун дезалга кӀалхара баьхар а, къе саг дӀаваьккхар а, цу тайпара хьаоттадаь низам да из лакха волча АллахӀа, бӀаьхача нахеи къе нахеи царна юкъе низам лакха волча. ШоллагӀа долаш дола закат малагӀа дар да? Суннат сагӀа. Хьайнеи хьай цӀен наха, е кхоачам наха дӀадала дезаш декхар боацаш, хьайна хьай цӀен наха хӀама совдаьнначул тӀехьагӀа, Далла доацаш вола саг хьожа а хьожаш. ХӀана аьлча пхьор доацаш вола саг хьожа а хьожаш, бусалба саг, къаьстта мурд ва со яхаш вола саг, Далла шахьар чу меттиг волча Ӏовужаш мича хиннав, Ӏовужа бокъо мичай, шоллагӀа йолаш йола оагӀонаш да оагӀув. Но бакъда эггара хьалха хьай цӀен нах хьалхабаха, хьай цӀен нах чакхбаьнначул тӀехьагӀа гаргагӀа волаш вола лоалахо, гаргагӀа волаш вола лоалахо. ХӀана? Далла Жабраил малейк дӀадаьланзар сона лоалахочун васкет деш, кхы лоалахочунца дика хилалахь яхаш, Далла варзашта юкъе чувоагӀаргвий хьо аьнна сона хетталца кхы меттале, цӀен наха саг санна хургвий хьо аьнна хетталца. ХӀана? Лоалахочун оагӀув йийцав пайхамаро, йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يأمن جاره بوائقه. Аз Даьлах дув буъ шоана, шоайла цхьан сага иман кхоачаш ма дац. Хьона юхе вагӀаш вола лоалахо Ӏа тешаваь веце, Даьллахь, цунгара зе даргдоацарг ховр сона, яхаш ва-кх хьа лоалахо дег чу. Хьа меттигара зе даргдоацарг, хьа кулгагара зе даргдоацарг ховш лоалахо малув? Хьоца уллув хьавоагӀар, хьоца юрте воагӀар, хьоца зикаре воагӀар, хьоца балха водар, хьоца автобуса тӀа вагӀар, хьа юрта вагӀар, хьоца мел лелаш вола саг. ТӀаккха قد أفلح المؤمنون, иман дилла нах даькъала хиннаб, лоалахо тешаме ваь веце даькъала вац хьо, тӀаккха чувагӀац хьо царна юкъе тӀаккха. Цигара хьаараваккха хьо, цудухьа лоалахочун зикр. والذين هم للصلاة خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون. Ал-лагъв яхар бусалба дингахь харцахьа мел долаш дола къамаьл деш боацаш бола нах, гӀийбат деш боацаш бараш ба уж, оапаш бувцаш боацаш бараш ба уж, бусалба наха Ӏоттараш еш, бусалба наха гӀийбаташ деш боацаш бараш ба уж, бусалба наха юкъера гӀалат лунаш, наха юкъе дӀа-хьа яржаш боацаш ба уж, бусалба наха керастал тӀа ца дехкараш ба уж, бусалба наха Ӏоттараш ца ераш ба уж, аз бувцаш бола даькъала хинна бусалба нах, йоах Дала. ХӀана аьлча бусалба сага иман мишта хила деза? Бусалба сага иманах эггара дезагӀа дола дакъа да, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم، تركه ما لا يعنيه, шийна касаться ца деш доацаш дола хӀама ӀотӀатаха хилар. Тахан миссел шийна хоттаденна долаш дола хӀама зехьа а дита, кхычар наьха баланга кхаьча адам этта зама енаяц. Дийша наха мел де дезар дувцаш бараш дешанза бараш. Цхьа дакъа хилац сона. Ӏалам наха мел де дезаш дола хӀама къоастадеш бараш дешанза бола нах ба. Ер хьарам дийца, ер хьанал дийца, ер харцахьа ма дий. ДӀавар дийцаний, хьал Ӏалам саг харц, Ӏо Ӏалам дийца. Цу Ӏалам наха де дезаш мел долаш дола хӀама дешанза нах обсуждать деш тахан, кхы шинга хетта дезар яхаш. Дер деза, дер деза. Тхога хетта деза. Воккха йиш. ХӀана йоах Дала? Дала яхар дича ваьнна вий, ца ваьнна ва дер. А молла хьога из кхетта дийшача нахага яхар Даьла. ولا تقف ما ليس لك به علم, хьайна ца ховр ма дувца, аз мегаргдац хьона яхар ма ду, Даьла веце. ولا تقف ما ليس لك به علم, хьайна ца ховр ма ала, аз мегаргдац хьона яхар хьакхеллаш Дала. А мегаргдий цо дакъа, Даьла мегаргдац. ХӀана? هو القهار فوق عباده, сай лайнар хьадеш вола Даьла ва со, йоах Дала. أنا الجبار, сай низ болаш вола Даьла ва, сай лайнар хьадергда аз, йоах Дала. لا يسأل عما يفعل, ер сенна даьд ала ца яхаш вац, йоах Дала. ТӀаккха хьайна ца ховр Ӏа ала, аз мегаргдац. ТӀаккха фу де деза, сай везан Даьла? فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ДӀахатталахь Ӏалам нахага хьайна мел ца ховр. Ӏалам сага йоах, хьайна ца ховр ма ала. Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: أجرؤكم على الفتيا أجرؤكم على النار. Жопа эггара сиха бараш жожагӀатен гаргагӀа бараш ба шоана. Жопа сиха болаш бола Ӏалам нах жожагӀатен гаргагӀа бараш ба шоана. МаӀан фуд цун? Хаьдда хьайга хьахаьтта хаттар, Даьллахь, малагӀа хаттар да хайна а хайна. Даьллахь, Даьлеи пайхамарои цох фу йоах хайна а хайна, тохка а тохка. Даьллахь, Ӏалам наьха уммат барт тайна да хьо, башха баьнна ба хьажа а хьажа. Даьллахь, ер хаттар малагӀчун тӀадоагӀа тохка а тохка. Цул тӀехьа мара кхы жоп дала йиш йолаш вац. Хьайна ца хов хӀама харц аьлча, харц алалахь. ШаӀби яхаш, пайхамара асхьабаш кхебаь боккха болча Ӏалам нахах мазхӀаб даьшта юкъера да а волаш, боккха бола солихьинашта юкъера саг ва-кх цо, ший мутаӀаллима аьннад: «Хьавел, аз хьа дика хьахьехар дергдар хьона». МоллагӀа йолча заман чу хьайна ца хов хӀама харц, харц ма алалахь. Ӏилман корта ба хьона. Ӏилман корта ба хьона из. Имам Малика оалаш хиннад: «Сайна ца хов хӀама саго сога хаьттача дихкашал лу со, сов чӀоагӀа гӀадвахе». ДӀайхача дийнахьа шо миссел шийла хоза хьайна дезаш дола сок малача хах аьнна хетий, дихкашал лу ала цох. Цу тайпара дихкашал лу со, сов чӀоагӀа гӀадвахе, хац цунна ала дезаш мара вац. Тхьовра хац цунна. Ховр хаьттача-м хьаваха са Даьллахь, бакъонца да хьогӀ, Къуръан чура лохаргда хьогӀ, кхычахьара лохаргда хьогӀ, тахка везаш вий хьо, хӀана аьлча кӀал отташ ва хьо шариӀате. Хьавел укхаза атта ма дий Дала кхоам боаккхаш, къематди дийнахьа. ХӀана аьлча пайхамара хьадисагахь цхьаннега хӀама доагӀий, эггара хьалха АллахӀа духьал оттавергвар малув? Паччахьи, имами, молли. Паччахь хьавел укхаза, Ӏа фу леладаьд? Нийсхо яь вале, хьаваха са ялсмале ма йий хьона, Ӏумар ибн ХаттӀаб дарал хьавена вале, нийсхо яь еце, хьай даь дакъан даь да. ХӀана эггара хьалха жожагӀате гӀоргва. Имам иштта ва, хӀана аьлча паччахьа дакъа воагӀаш ва. Ӏалам саг Ӏилманца Ӏамал яь, Даьлеи пайхамареи яхар дӀакхайкадаь дале, ялсмале вода, кхайкадаь дийца водац. Эггара жожагӀате волаш вола кхо саг ва, аьннад Пайхамара. Эггара жожагӀате волаш кхо саг ва: Ӏалам саги, гӀазота венна волаш вола саги, ден-бус наха сагӀа техаш лаьтта ваьхий саги. Вай Ӏалам саг хьавоалавергва Дала. А, молла, фу леладаьд Ӏа? Э, Везан Даьла, дунен бус хьа Ӏилма тохкаш волаш, Ӏа яхаш дола хӀама наха кхайкаш деш волаш, дӀахьехаш волаш ваьгӀав со. Хьа духьа, оаха бувц Ӏа, са духьа ваьгӀа вац хьо. Даьла, ма чӀоагӀа дийша саг ва хьанехк де. Ва цунна ца ховш хӀама дац. Цунна Ӏа хӀама мел хаттара жоп ма лой, яхаш, из алийта воаллар, из-м аьнна ма даьннадий. Из аьнна даьннад. А, са духьа фу даьд? Ӏочуволаш жожагӀате. Цудухьа шке из аьннад Пайхамаро: Ӏилма лаха араваьнна волаш вола саг Даьла духьа малейкий ткъамаш кӀал дехк. ХӀана? رضا بما يصنع, цо лелабеча наькъа АллахӀ раьза волаш. Лаьтта ког Ӏодовзийта из мутаӀалим, Ӏилма деш вола саг малейк. Но амма бакъда, йоах Пайхамаро, хьай заман чухь болаш бола моллашка юкъе курал е, царна юкъе соввала, доккхал де, дунен хӀама хьайна дерзаде, имамал даккха, туркъал даккха, хьамадал даккха хьо лелаш вале, мах бац Ӏа леладеча Ӏилмани, Ӏа леладеча Даьла хьоахавари, Ӏа леладеча сагӀеи, Ӏа деча гӀазотеи. Эггара жожагӀате ва хьона, дин хьалха а доахаш, дуне лехаш дийна наха саг хьавоалавергва Даьла. ГӀазота ахӀло хьавоалавергва, Ӏа фу даьд, Везан Даьла, аргда цо, сай тӀавагӀа де банна а бенна Ӏо а бежа, сай бе дола тур кагдан дӀа а даха, сай дегӀ даллалца хьа дин доаккхаш гӀазота лаьтта со, оаха бувц Ӏа, аргда йоах Дала. Даьла, ма майракъо нах ва из алийта воаллар. Хьавоалавергва дикка беш воацаш, дехка беш воацаш, гӀазота юкъе вола майра. Из аьнна даьннад. Из аьнна даьннад. А укхаза Даьла духьа дар бац аьннача дӀаяхар. А сагӀа лечунга, а Везан Даьла, Ӏайха цунна хьа мел бенна долаш дола боахам, кхо беш воацаш ден-бус хьаваккха дӀа-хьа ихтад аз, а, ма чӀоагӀа камаьрша саг ва алийта воаллар хьо. МаӀан фуд цу кхаь хӀаман? ХӀана аьлча, АллахӀо риъ къоабалдаьд хьа. Даьла духьа Ӏа даьр мара аз къоабалдергдац хьона, йоах Дала. Даьла духьа аз даьр мара къоабалдергдац хьона аз, йоах Дала. Цудухьа шке хӀара саг сутара. ХӀара саг шийх воагӀаш хила веза из. كلكم راع، كلكم مسؤول عن رعيته. Шо хӀаравар цхьацца хӀама тӀа оттаваь ва Дала, йоах Пайхамаро. Дала хьакъалла хӀама дац хьога. Дезал бац хьа, да-нана дац хьа, ков-карт дац хьа, ари ара хьунагӀа ваккхар, хьай дегӀа тӀа оттаваь хьо, дегӀа дӀадехаде Дала. БӀаргаш тӀа латкъадаь, лергаш тӀа латкъадаь, мохк тӀа латкъаб, кулгаш тӀа латкъадаь, когаш тӀа латкъадаь. ХӀана, шоаш мел даь долаш дола хӀама хьадувцаргда цар тхона бахьан къематдийнахьа. Цудухьа шке даим хьайна хьисап далехьа, хьайна хьисап далехьа, Ӏайха хьисап делахь хьайна. Мурд ва со яхаш вола саг, мурд яхар малагӀа вар вай? ХӀана аьлча бусалба дин кхаь даькъе юкъе-юкъе хьадоагӀаш да вай. Пайхамара хьийха-хьийха Жабраил малейка хьадис оал вай цох. Иман доакъаш ераш да, Даьлах мишта тешаргда вай, пайхамарах мишта тешаргда вай, къематдийнах мишта тешаргда, малагӀа хӀамах дог тешаш да бусалба саго. Ислам шариӀат яхар Ӏамал мишта де еза вай хьа? Ӏамал мишта де еза вай, ламазаш мишта де деза, марха мишта кхаба деза, хьажол мишта де деза, закат мишта дала деза, дохкар эцар мишта хила деза, малагӀдар хьарам да, малагӀдар хьанал да, мишта лела деза хӀамаш, закон, бусалба сага шариӀат оал цох, ислам оал цох. А ихьсан, тӀарикъат, тасаввуф, суфизм, из фу я? Ихьсан. أن تعبد ربك كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Из дар да, йоах пайхамаро, АллахӀ хьайна бӀаргагуш хилча Ӏа мишта дергдар Ӏибадат. Ялсмале бӀаргагуш хилча мишта лохаргьяр Ӏа, жожагӀате бӀаргагуш хилча мишта лоралургвар хьо. Цу тайпара лоралуш Ӏибадат де шариӀаца дӀаваха. А цу тайпара волаш вола саг дийнахьа шозза хьисап деш хила веза шийна. Ӏуйра ламаза хьахаттача бийсанна Ӏайха яь кӀоаргало малагӀа яр? Аз маьркӀажа ламаз хьатӀаэцача сарралца Ӏайха яь кӀоаргало малагӀа яр? Ӏайха харцахьа мел даьчоа тоба деш, метта оттадеш, Ӏайха бакъахьа даьр хьалдуза а дузаш дӀахо дӀа а водаш. Иштта хьо дӀаводе, хӀана, тӀаккха тоба даьчарех ва хьо, тӀаккха нах къинтӀера боахаргба Ӏа, Даьла хьакъ луш хургва хьо, кӀалдисачох Даьлага хьоастам хургва хьо. التائب من الذنب كمن لا ذنب منه, къинойх тоба даьр къа ца даьр барт луш хиннад. Цудухьа шке бусалба сага куц иштта хила деза, шийна хоттаденна доацаш дола хӀама ӀотӀаэтта хила веза бусалба саг. ХӀана аьлча тахан лергва хьо, кхоана лергва хьо, сенах хов. Мел дукха кегий нах дӀабихкаб боккхийча наха. А 60 шерал дехьаваьннача сага бехказлийта яц аз, йоах Дала, аьннад пайхамаро. 60 шерал дехьаваьнна вий, цунна аз кхы бехказлийта яц. ХӀана аьлча 60 шера аз ха еннар хьона дунен уйла. Дунен чу уйла, дуне доккха доацаш. ХӀана аьлча са уммата болча наьха ханаш, дукхагӀа болаш бола нах 60, 70 лет мара бахаргбац, йоах пайхамаро. Цхьавар тӀехьавоал, цхьавар хьатӀакхачалехьа. Но дукхагӀбараш цу возрасте болхаш ба, 60, 70, 60, 70 дукхагӀбараш бола нах, шки 60 лет ваьхачул тӀехьагӀа хьокхийта безе ма, тӀаккха бехказло яц хьона тхона бохаш, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа шки аьлча хӀама дӀамига ма дий яхаш, а мел кегий нах дӀабихкаб. Цудухьа Ӏаламнаха куцаш кхувлаш да, хийла дӀадийна долаш да, ер моша долаш хана михо дехьа дукха латт хьона. А кхаьча даьннар-м кхы Ӏо ца дезаш лаха моттиг йолаш дац хьона. Цу хӀаман теркам эцаш хила веза хӀара саг. Ший дегӀах воагаш хила веза хӀара саг. Хьо сий доацаш ва, хьо мо ва, хьо сий доацаш ва, хьо мо ва яхаш дӀадаккха деза. ХӀана пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «أحبكم إلى الله أحاسنكم أخلاقا». Шоана юкъера АллахӀа эггара дукхагӀа безаш болаш, дукха эздий гӀулакхаш доасташ ба. ХозагӀа гӀулакхаш дегӀах боасташ бараш ба. А малагӀа бараш ба уж? المتكلفون أكنافا. Наха дӀакӀалъайтта, наха хала боацаш. Хьо чай мала дӀачуводе хала боацаш, хьачубоагӀе хала боацаш, зерате нислой хала боацаш, зикре нислой хала боацаш, хьо балха воде хала воацаш, наькъа тӀа хала воацаш, наха атта болаш, الذين يألفون يؤلفون, даим нахаца машаре болаш, нахаца барт болаш, цӀаккха бусалба нах къестабеш боацаш бола нах. وأبغضهم إلى الله تعالى المشاؤون بالنميمة. Эггара АллахӀа гоама болаш бола нах ба, наха къамаьл дӀа-хьа а хьожаш, хьожаш нах эгӀабеш бараш. المتفرقون بين الإخوان, иштта аьннад цо пайхамара, наха юкъе йоахарий дӀа-хьа а хьожаш, бусалба нах эгӀабеш бараш, бусалба наьха гӀалатлонаш дехаш бараш. МалагӀа гӀалат варгвар хьогӀ яхаш. Хьал цо даьр селхан, хьал цо даьр сабарна, хьажал укхо вагӀар, хьажал дӀачу леладер, хьажал Ӏочу леладер яхар. А бусалба сага гӀалатло къайлахьожаш хила веза хьо. Ши моттиг мара йита яц хьона Дала гӀалатло къайла ца хьожаш. Хьа тӀавийха къоазаз, цу даьца хьа тӀавийха хьавел, даьдарий укхо ер аьнна хьо теш ва, даьдар ала дезаш ва хьо тӀаккха. А цига дӀаиккхача цхьан моттигашка АллахӀа пурам денна дац хьона бусалба сага хӀама кхайкха. Пурам денна дац. ХӀана, хьа бала бац инсане, хьа вац из лай, хьа вац из кхеллар. Из кхеллар Даьла ва. Цхьа моттиг мичахьара хьона, Даьла балха водаш вар со, шийца базар лелае аьннадар сога цу саго, ваха мегаргвий со Адам, яхаш, Адам цунца базар лелаяь ва, Даьла тӀахьара сона-м тийша болх ба хьона цо ала дезаш ва. Из уже аманат да. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون, аьнна цхьа куц даьдар-кх Дала. Уж ба, уж бизза болаш бола бусалба нах, шоашта Ӏотталла аманат бизза дӀалуш бараш ба уж. Бизза аманат дӀалуш бараш. Паччахьий, хьакимий аманат да ший мохк лорабар. ЗӀамига вар, воккха вар, къаьна вар, къона вар, хийра вар, хийра воацар, цхьатарра личный йолча амбицеш дӀа а яха, яхьаш дӀа а яха, шийна хетар чакхдаккха ца гӀерташ, къаман пайдан дар лорадеш хила веза паччахь. Иштта веций хьо, паччахь вац. Зуламхо ва хьо къаман. Юртда вале, иштта хила веза хьо, мер вале, иштта хила веза хьо. Имам вале, иштта хила веза хьо, имамал деш тӀаоттадаьча наха туркх тхьамада вале, иштта хила веза хьо царца. Личный амбици яхаш да, хӀана доал де тӀаоттадаь ва хьо. Аманат да хьога Дала хьаддар. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وحملها الإنسان, йоах Дала. Аз аманат Ӏоттадаьдар, йоах Дала, ламашта, сигаленашта, лаьтташта, мел чӀоагӀа дохкаш да уж. Дихьинтар уж, йоах Дала. ХӀана? Оаш дӀа чакх ца доаккхе, аз меттадаьхкача яхар. Амма адамо дӀатӀаийцад, йоах, чаккхе дикка йовзаш дац, йоах, адам Дала. Аз шоашта фу дергда? Аз шоашта лургдолаш дола Ӏазап аманат цар чакх ца доаккхе. Паччахьа аманат, туркх аманат, тхьамада аманат из да. Ӏалам сага аманат да, Ӏилма дийша а дийша, Ӏилма Ӏомадаь, цу Ӏилмо яхаш долаш дола хӀама юкъарча наха даим дӀаоалаш волаш, юкъарча наха ший наӀ йийла а волаш. Амма бакъда Ӏилмангахьа доацар ца оалаш, Ӏилмангахьа къайла ца хьош. ХӀана аьлча Ӏилмангахьа долаш дола хӀама къайла хьа волаш вола саг кхоана болча къематдийнахьа эггара жугӀат болчарех хургва аз, йоах Дала. Ӏалам саг дӀааьлча йистеваьннав. Чакхдаккха дезар-м къаьди, имами, туркхи, тхьамади, паччахьи, хьакимаши, из кхы-кхы болх ба. А Ӏалам саг дӀааьлча йистеваьннав. Хьал ер хьарам да шоана, ер хьанал да, ер нийса никъ ба, ер харц никъ ба. ХӀара тоабано, Даьллахь, тхона бакъахьа хетар тӀа бар дувц аьлча, дувца йиш йолаш вац. Даьллахь, бусалба динагахьа харц хӀама гуш даьлча дӀаала дезаш ва из, хӀана пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا ظهر البدعة فليظهر العالم ما عنده من العلم، وإلا فعليه لعنة الله وملائكته والناس أجمعين، لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. Бусалба динагахьа харцахьа долаш дола хӀамаш гуш даьлча, бидӀат долаш дола хӀама, новшество долаш дола хӀама, хьарам долаш дола хӀама, Ӏалам саго шийна мел ховш дола хӀама цу хаттарагахьа дӀаоал наха. ДӀакхоачийта цо цу хаттара хӀама. Цо дӀа ца кхоачийте, Даьла наӀалт хилда цу Ӏалама. Малейкий наӀалт хилда цу Ӏалам сага, наьха наӀалт хилда цу Ӏалам сага, Дала парз Ӏибадати, суннат Ӏибадати къоабалдергдац. Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами яхаш волча имама хьадоаладаьд, ер хьадис хьасан да аьнна дар, цу достоверный хьадис да аьнна. Пайхамаро даьд къамаьл аьнна. А пайхамаро даь къамаьл бакъ ма дий. ТӀаккха цу хьажкӀе вот уж оагӀонаш. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Бусалба нах малагӀа бараш ба уж аьлча, йоах Дала, цар куцаш кхы цхьа куц доал царех, йоах Дала. Цар куц да хьал ламазагахьа латташ хана хьовра аьннача тайпара, Даьлах кхераш болаш, ламаза уйла а яхта болаш, закат луш болаш, шоашта хоттаденна доацаш долаш дола хӀама юкъе чу ухаш боацаш, амма бакъда шоашта Ӏоттала аманат лорадеш болаш, шоаш баь барт чу ӀотӀагӀо ловш. Ну, дика хӀама дергда аьнна баь барт, во хӀама дергда аьнна Ӏа дув эш къарбе декхар ва хьо. ХӀаьта хьача хьо цу сахьте дув чакхбаккха йиш йолаш вац. ВаллахӀи, кхы хьа коа хьачуваргвац со яхаш, къарбе беш ва хьо, дув цу сахьте дӀа гӀо дӀадаккха дезаш ва хьо, цун коа чуваха везаш ва хьо. Кхы хьоца гӀулакх леладергда, гӀулакх леладе дезаш ва хьо. ХӀана, Ӏа во хӀама дергда, дика хӀама дергдац яхача чӀоагӀо шарӀо чакхъялийтац хьа, амма бакъда из чӀоагӀо Ӏа ярах цу сахьте гӀод хьоарчаду хьо. ГӀод кхаь хӀамах цхьа хӀама де дезаш ва хьо, 10 сага вай мархий сахьа луш долаш дола даа хӀама дий, 10 сага даа хӀама дала дезаш ва хьо, е 10 сага барзкъа эца дезаш ва хьо, е кхы да марха кхаба дезаш ва хьо, из гӀод хьарча хьона цу сахьте. Из чӀоагӀо Ӏа ярах, из чакхъяккха йиш йолаш вац хьо. Амма бакъда дика хӀама дергда аз яхар. Ялла, ер хӀама дика хӀама иштта дергда вай яхар, моллагӀа ше яь йолаш йола чӀоагӀо. ХӀана аьлча бусалба сага чӀоагӀо йоха йиш хургбац. Мунафикъ сага кхо белгало я шоана, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, из кхо белгало шийгахьа йоаллар визза мунафикъ ва шоана, царех цхьа белгало шийгахьа йоаллаш вола саг, мунафикъ сага куц долаш вола саг ва шоана, из цо диталца. МалагӀа кхо я уж, я РасулаллахӀ? إذا حدث كذب. Къамаьл деча хана оапаш бувцаш хулаш. А цхьаькха къамаьлагахьа цо йоах: المؤمن لا يكذب, бусалба саг оапаш бувцаш хургвац. Бусалба сага куц дац оапаш бувцаш. ШоллагӀа: وإذا اؤتمن خان. Ӏа тешаме ваьча хӀамашкахьа тийша болх бергба цо. Кхы: وإذا وعد أخلف, ше дергда аьннар хьадац цо дика хӀама. Хьо во хӀама де йиш яц ма аьларий? Ше дергда аьнна дика хӀама хьадац цо. ЧӀоагӀо кхоачашъяц цо, ваӀда йоах цо. Уж кхо хӀама шийх доаллар визза мунафикъ саг ва Ӏамалгахьа. Кераста ва яха маӀан дац цун. Керастагахьа мунафикъ вар-м ший Даьлах ца тешашехь, теш со Даьлах яхаш, гучахь цхьа дунен пайда шахӀадат доаладаьр ва, даим жожагӀате воаллаш вола кераста саг ва из. Но бусалба наха юкъера мунафикъ сага Ӏамал лелаеш волаш ва, Ӏамалгахьа визза мунафикъ саг ва, уж кхо куц шийгахьа доаллаш ва. ДӀаийлал, цудухьа йоах из Дала: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Уж бизза болаш бола бусалба нах аз даькъала баьб яхараш. Хьо царех хила вале, иштта хила йоах хьога Дала. А хьо царех ца хуле, аз меттадац хьона маӀан доал цун, цхьаькха ваӀид доал цун, الوعد والوعيد. Къуръан чу хьа мел доагӀаш дола хӀама фуд, е аз хӀама дой, аз баркал аргда хьона, ер Ӏа дой, аз меттадац хьона яхаш дола ши хӀама мара кхоалагӀа хӀама дац Къуръан. Хьо иштта хуле даькъала ваьв аз хьо, а даькъала ца хилча мишта даькъаза ваьннав? Дала лорадолда, даькъаза ваьнна жожагӀате ма ваьннав. Дала лорадолда. ХӀана кхоалагӀа моттиг яц къематден чухь? Берригаш нах жожагӀате, берригаш нах ялсмале мара кхоалагӀа моттиг яц. КхоалагӀа моттиг яц. Цудухьа даькъала мел воацар даькъаза ва. Кхы йоах Дала: والذين هم على صلواتهم يحافظون. А ламазаш лорадеш бараш ба уж, кхы тхьовра ламаз деш латтача хана мишта латт из ма аьннадарий цо? Кхы ламаз ханаш лораеш, ламаз мишта де деза Ӏомадаь, ламаз арканаш лорадеш, ламаз шуруташ лорадеш, ламазгахьа суннат дола хӀамаш лорадеш, ламаза хӀайъаташ лорадеш. Суннат ламаз лорадеш, парз ламаз лорадеш, даим ламаз лорадеш бараш ба уж, йоах Дала. ХӀана? Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟ Эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал малагӀа я, я РасулаллахӀ, аьнна хаьттад асхьабаша. الصلاة لأول وقتها. Ха ма хиллалгахьа деш парз ламаз дезагӀа Ӏибадат дац. Даьла хьоахавара эггара лакхагӀа латта дакъа да из. ХӀана аьлча парз ламазал дезагӀа долаш цхьаькха Даьла хьоахавара доакъашта юкъера дакъа дац. ХӀана, Даьла хьоахавара эггара хьалха латта дакъа ламаз да. Цудухьа Дала дика богабу Даьла хьехаш болаш бола бусалба нах. Мишта йоах Дала: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Парз ламаз даь баьнначул тӀехьагӀа, парз ламаз даь баьнначул тӀехьагӀа Ӏохайша, жамаӀат зикар оалаш, ура латташ, Ӏохайша багӀаш, болхаш, боагӀаш, чӀоагӀа, шортига, цхьан тоабанца Даьла хьехаш бола нах дукха бе сона, йоах Дала. Но ламаз деш. А ламаз деш боацаш Даьла хьехаш бола нах АллахӀа боабу. ХӀана? АллахӀа хьалха латташ дола фарз кӀалдита, шоллагӀа латташ дола дакъа деш воалл, из Дала къоабалдеш дац хьайра хьадеш мара. Цудухьа кхы аьлча из ламазаш лорадеш да. ХӀана ламазаш фу доах? Ламаза чу Къуръан доах, ламаза чу пайхамара салот хилар доах, ламаза чу дуӀаш доах, ламаза чу ла илахӀа иллаллахӀ доах, алхьамдулиллахӀ доах, астагӀфируллахӀ доах, субхьаналлахӀ доах, АллахӀу акбар доах, рабби игӀфирли, деррига хьа дакъа чу гулдаьд хьа ламаза чу. Цудухьа деррига Даьла хьоахавар, шунашта юкъе шу а долаш, АллахӀа фарз даь Ӏибадат да из. Нах бакъда фарз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа дунен балхагахьа хьай гӀулакх деце Даьла хьоахаву йоах. ХӀана аьлча пайхамарга хаьттача хана пайхамаро гӀазот доакъаш дӀадийцад чӀоагӀа. Сахьта, рибатӀе лаьтта волаш вола саг, хийла шера Ӏибадат даь сага луш бола миссел мел луш кхы йоагӀаргья аьнна пайхамаро сага. РибатӀ яхар фуй? Бусалба наха, кераста наха юкъе граница дӀа а этта, кераста наьха зуламах бусалба нах лорабеш латташ бола салтий. Даьла духьа дӀа а ваха дӀа а эттачул тӀехьагӀа сахьта цига лаьттача сага. Ну, амма бакъда йоах пайхамаро, эггара йизза йолаш йола из рибат граница малагӀа я хой шоана фактически йоах. ХӀана аьлча хьа эггара воккха вола моастагӀа малагӀа ва? ШайтӀа. ШоллагӀа долаш дола дегӀ хьа. Во хӀамаш де яхаш дола нафс. ХӀана аьлча, إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. Хьа нафс хьога во хӀамаш де яхаш да, хьона Дала къахетам баь доацар, йоах Дала. Хьалхара дарж да из нафс. Цудухьа, аьннад пайхамаро, фарз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа шоллагӀа фарз ламаз даллалца Даьла хьехавеш дагӀар дий: ذلكم الرباط، ذلكم الرباط، ذلكم الرباط. Дизза границе латтар из да шоана фактически. Цул дезагӀа долаш цхьаькха рибат латт шоана. А сахьта рибатӀе ваьгӀачоа шера даь Ӏибадат мел хургба яхар, цу юкъе Ӏодаьккха сахьт эггара дезагӀа дола рибат хул хьа тӀаккха. Фарз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа шоллагӀа фарз ламаз даллалца Даьла хьехавеш хьо вагӀе ма, из морг кхы цхьаькха хӀама дац. Цудухьа бусалба саго дӀабахьа веза бакъ из ба. Цудухьа йоах Дала, уж куцаш Ӏодийца: أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ХӀанз Ӏа Ӏодийца куцаш доахкаш бараш бий, йоах Дала, уж ба хьона ялсмале кхоачашхилаш бола варисаш. Фирдавс яха ялсмале Ӏа чубугаргбараш, даим цу чу багӀаргбараш уж ба хьона, йоах АллахӀо. Цудухьа бусалба саг даим цу хӀамангахьа сатувсаш хила веза, Дала яхачоа тӀаводаш хила веза, Къуръано яхачоа тӀаводаш хила веза. Цудухьа аьннад из пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: تركت فيكم الشيئين لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وعترتي وسنتي، لن يتفرقا حتى يردا الحوض. Аз ши хӀама дитад шоана, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу шин хӀамах шо товсадан мел доахкаш йолча заман чу цӀаккха шо туллургдоацаш, ши хӀама дӀа-хьа къастаргдоацаш, со волча хьаста тӀакхаччалца. Хьаст малагӀа бар ба кхоана доагӀаш къематдийнахьа, йоах пайхамаро, махьшаре, ялсмале чувахалехь да из. Махьшаре дӀадахача, цу махьшаре хьаст хургда, йоах Дала. Цу хьаста чура малар мозал мерзагӀа, шурал кӀайгӀа да из, йоах. Цун маӀан фуд? ЧӀоагӀа тамашийна хоза малар да шоана из, дунен чу шоана бӀаргадайна доацаш яхар да из. Цкъа цу хьаста чура къург баьча сага хьогал яхаш йола хӀама цхьаькха кхоалларгйоацаш да. Сигалара седкъий миссел пхьегӀаш латташ, цу кӀал со хьежаш латтаргва шуга, йоах. Цу кӀал со хьежаш латтаргва шуга. Укх шин хӀамах шо товсалой, цу шин хӀамо хьатӀадоаладергда шо укх метташка, цу хьаста тӀа со волча метташка. МалагӀа ши хӀама да уж, я РасулаллахӀ? ЦӀаккха дӀахадардоацаш дола Къуръан да шоана, Даьла жай, Дала Ӏотеха буш ба шоана из. Цу Къуръанах тосханар да цига тӀавоалавергва шоана. ШоллагӀа аз дӀахьийкха болаш бола са никъ ба шоана. Суннат да шоана, суннатах валар. Мишта воалларгва хьо цох? Цхьаькха хьадисо белгалдаьд из: وعترتي آل بيتي, са цӀен наха тӀехьа хьадувла. ЦӀаккха а пайхамара цӀен наха юкъера Ӏалам нах болаш, цар хьабоагӀаш бола нах, нийсача наькъа тӀа болаш, боккхагӀа болаш бола солихьинех болаш, боккхагӀа болаш бола Ӏарифинех болаш, уж чу болаш йола заман чу масса болаш бола нах цар бӀарахьежаш, хьехамаш долаш хьабаьхка нах ба уж. Къуръан чу АллахӀа йоах: واتبع سبيل من أناب إلي. Са наькъа тӀа хьатӀаваьнна хьавоагӀаш вола саг вий, цунна тӀехьа хьавола. Цар мишта леладу хьажа, цар Ӏалам нахаца фу леладу хьажа, цар мискача нахаца фу леладу хьажа, цар паччахьашца фу леладу хьажа, цар юкъерча нахаца фу леладу хьажа, цар болх мишта бу хьажа, царга хьожа-хьожа иштта цу мугӀарах хьавола, цу амалах хьавола яха маӀанаш тӀехьа маӀан хулаш. ТӀаккха хьатӀакхоачаргва хьо цу хьаста. Хьаста хьатӀакхаьча Ӏа хин бале, тӀаккха хьога лургвац, тӀаккха аз шафаӀат дергда хьона. ХӀана, شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي, са умматах доккхий къинош даьча наха гӀо дергда аз, йоах. Дика хӀамаш даьчарна гӀо цунна духьал. Массанена шафаӀат ду цо, юкъара шафаӀат массанена да. Аз Къоабалдергдац ма йоахий Дала. ХӀана аьлча: «إن تستغفر لهم أو لا تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن تستغفر لهم سبعين مرة». Цу кераста наха, мунафикъ наха, ма йоах Дала, Ӏа 70 раьза гешт де йоалларгдац. Ма Ӏа мел дукха хьона, хьа шафаӀат къоабалдеш моттиг яц ер, но бусалба наха къоабалдергда. Мичахьа моттигашка йоах из? Цхьа хьадисо йоах, имам Бухари, Муслим хьадис да, махьшаре хьаэтта 1050 тысяч лет латтам везий махьшаре. Къуръано хьайоах: «خمسين ألف سنة مما تعدون». Дунен чу оаш дагардеш дола шерашта юкъера 50 тысяч лет. Малав хьо, мичара ва хьо, фу леладу Ӏа, сенна венав хьо, фу эш хьона саго оалаш воацаш. 50 тысяч лет. Циггаш нах хьайре хинна, ворхӀ сигале ворхӀ лаьтта дӀа а яьккха, цхьаькха лаьтта хьа а кхелла, малха хьона юкъе хӀама хургдац. Цхьаболчар мийла аьннад, цхьаболчар майла аьннад. Майла яхе 25 сантиметров я хьона малха юкъе, мийла яхе 2 километр, ах километр я. А хӀанз йиъ сигале юкъе а йолаш, каждый сигален юкъе 500 шера бахьал дика болаш лаьтта малх ба из, иштта бӀайха болаш Ӏаттал. Цох да из маьлхо, леш вац хьо. Хьо ах вагӀе леш вац. Лазар хьоалар. Лазар хьоалар. Цу метташка хьайре а хинначул тӀехьагӀа, Даьла, вайна далле юкъе лаьттараш, Дала яхар хьаоалаш лаьттараш пайхамараш бий? Ай, вайна далле юкъе саг хила йиш я оал саго. Йиш яц тӀера Ӏибадат деш. ТӀаккха кераста ва хьо. Йиш я тӀера Дала яхар хьаоалаш. Пайхамараш цу тӀа баьхкаб Дала, шоай яхар хьаала. Малейкаш даьхкаб, шоай яхар хьаала. Малейкаш пайхамараш даьхкаб. Даьла, хьалхара пайхамар Адам вар-кх. Далел Адама тӀагӀо вай аьлча, со вац шафаӀат деха бокъо йолаш вар. Далел Нухь волча гӀолла эггара хьалха вайта элча вар шоана из Дала. Даьла, со вац. Далел ИбрахӀимага хатта Даьла доттагӀа вар шоана из. Сона хьалха латташ цхьаькха доттагӀий бар: «إنما كنت خليلا من وراء وراء». Муса калимуллахӀ ва шоана цунга хатта, Ӏийса рухьуллахӀ ва шоана цунга хатта, дале Мухьаммад ва шоана хӀама яккха, Мухьаммадага деха. ХьатӀавоагӀа со волча, ана ла ва со цу шафаӀата да аьнна. ВахагӀа Ӏарша кӀал сужуде оттаргва шо, АллахӀа шийна хайта йолча цӀерашкахула Даьла хьоахавергва ше, Дала аргда шийга: «يا محمد ارفع رأسك سل تعط فاشفع تشفع». Я Мухьаммад, хьай корта хьалайбе, Ӏа хьадийхача хӀаман аз тахан жоп далда хьона. Ӏа шафаӀат хьа мел дийхача, аз тахан шафаӀат дергда хьона, уммати, веза воккха са умматах мел волча сага гешт делахь, дергда аз, йоах тӀаккха Дала. Но амма да хьаста хьатӀавала веза хьо со волча метташка, Къуръанах дӀа а ца хадаш, суннатах дӀа а ца хадаш, са цӀен наха тӀа дӀа а ца воалаш, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тхьовра хьадисах куцаш дохкаш хила веза хьо. ТӀаккха ва хьо мурд, тӀаккха ва хьо болх, тӀаккха ва хьо бусалба саг, тӀаккха ва хьо по сунне. Хьайна дага мел дийхар хьадисах тӀа вац хьо по сунне. Цудухьа боккъал тахан адам хьайре аттаха, ишанел хьайре аттаха, керта хьаькъалаш дица дац шоана хьукмаш. Керта хьаькъало хьалоацаргдац шоана дин. Цудухьа Дала пайхамар хьа а вайта, Къуръан хьа а доссадаь, дика нах даим юкъе болаш. Дика нах даим юкъе болаш. Пайхамара цӀен нахага мисал беркат хьадаь моттиг мичай? Вай устаз Илисха-Юртара Хьажа Хьусен тӀехьенах ӀобоагӀаш бола пайхамара цӀен нахал саг вий из? Цхьан дийнахьа хьавена къамага иман диллалда дийцад цо. БӀарчча къамага иман диллалда, царна новшество хьийха вахав из вахавий? Или яхаш аз наха. ЖӀарга Ӏибадат деш, язычникаш болаш, багӀа болаш бола нах хьадийла укхаза чу аьнна, Даьлагара бийха-бийха дуӀа даь, لا إله إلا الله محمد رسول الله царга къамага цхьан дийнахьа дӀааьлда, тӀаккха новшество хьийха вахав из вахавий? Дера вахавац. Пайхамара суннат хьийха вахав. ХӀана пайхамара суннат хьехаш из вецаре Дала цун дуӀан жоп лургдац? Новшество леладечоа жоп лургдац Дала. Из кхоачам бар-кх наха цо хьийха болаш бола никъ новшество ца хилар. Фу хьийхад цо? Парз ламаз лораделаш, цул совгӀа хӀама дац шоана. Даим Даьла хьоахавелаш, Даьла хьоахавеш лазар цхьа хӀама доагӀаргдац шоана. ТӀаккха бусалба сага гӀалат лу ма лахалаш. Хьайна дегӀа дийжа дика хӀама бусалба сага лоархӀаш хилалахь. Хьайна хӀама хьааьнначоа къинтӀера валалахь. Маьче айхина Ӏакъал вужий мара дӀа метташка моттиг яц хьона. Курсантла хӀама даккхалахь, дуне дӀадазалуш да хьона, цӀаккха ма лахалахь. Миллиард хьона дале, дош дац хьона из. Пайхамара наькъа тӀехьа дӀа ма валалахь цӀаккха. Даьла хьоахавелахь, ден бусалба сага орцагӀ валалахь. Хьай юрта чу дийхьа яа хӀама йоацаш саг волча Ӏо ма вужалахь, хьайга цхьа яа хӀама йолаш. Из новшество да дий? Саг волча кхаь ден кхаь бус вӀашагӀкхийна бусалба саг Даьлагара вехалаш. Чехка зикар делаш. А чакх зикар хьона фуд хац аьлча, бехк кучаб из фуд ховчунна. Къуръан чу Дала из дер доах, доагӀаш доказать ма даьдий хьона. Пайхамаро аьннадац, аьннад, асхьабаша леладаьдац, леладаьд дер. Боккхача Ӏаламнаха йоахар йоах. Овлияша мишта леладаьд, Дала леладаьд. А кхы малагӀа доказательство деза? ТӀаккха из новшество мичад? Таьзет даа хӀама да йоах, мичахьара да новшество хьона таьзет даа хӀама да? Малав хьога таьзет даа хӀама да аьннар? Дийнахьа бус наха даа хӀама дуаде яхар Даьла элча веций? А дер ва-кх. Цхьа къамаьл хьадоаладе пайхамара цӀерах, цхьа къамаьл хьадоаладе асхьабий цӀерах. ЗаӀиф хинна, недостоверно хинна, оапаш боацаш. КӀезига слабо хинна, иштта аргда вай цох, слабо хинна хьадис хьадоаладе, зикар ма де, сагӀа ма да аьнна Ӏамал яхар да. ХӀама дац. Таьзет даа хӀама ма да яхаш пайхамара цӀерах къамаьл дагӀац шоана. Шоашка из къамаьл деш болча наха оапаш бувцарг хилча, ва нах, чакх зикар ма делаш аьнна пайхамара цӀерах къамаьл дагӀац шоана. Цхьа къамаьл даьдац шоана чухьа, наоборот, де яхаш ма. Пайхамаро ма яа аьнна, асхьабаша ма яа аьнна, яа хӀама юаш багӀа ераш яхаш кхайкадеш, мичахьа моттиг я аьннад из? Ну, амма бакъда хьога фу аьннад хой пайхамаро? «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Хьайна ховшшехь сона харцо тӀакхеллар вий, жожагӀатен чу хьайна кийчъяь моттиг латта кхалахь, воша шийна вер. Вот из аьннад хьога. ДоагӀа хьадис аз дийшача да, Къуръано дагӀац. ТӀаккха новшество хьийхадац из хатар. Даьла элчан никъ хьийхад цо, иштта хьабоагӀа тахан тайпан тӀехьа нах. АлхьамдулиллахӀ, тахан дунен цӀа а хеза, кхы а, ялх, ворхӀ, бархӀ, ийс, итт. Е дин бӀоагӀий санна, кӀерамаш санна пайхамара тӀехьа Ӏаламнах ба. Хьабиб Ӏумар, Хьабиб Ӏали, Джамал Фарук, Юсри Рушди, Саид Чалдут. Дукха ба уж. Хьафиз Киттани, кхыбараш, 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 кхыбараш. Массо заман чу бола болаш, наха бовза болаш, Ӏилмаш долаш, оамал йолаш, хьо царна дӀабӀарга хьажачул тӀехьагӀа Даьла элча дагавохаш. Бакъ да-кх из. Цар мажлисе хьо Ӏохайшачул тӀехьагӀа Даьла элча мажлис дагавохаш. Цар леладеш коа хьо дӀачухьежача Даьла элча дагавохаш. Къуръан дагадохаш. Хьо цар мажлисе вагӀаш бетта, хьо цар кийчвеш, тоавеш, цудухьа йоах из Дала: «واتبع سبيل من أناب إلي», са наькъа тӀа хьатӀаваьчун тӀехьа хьавола. Са цӀен наха, «أذكركم الله في أهل بيتي». ЦӀаккха са цӀен наха тӀехьа дӀа ма довлалаш, Къуръанах дӀахадаргбац шоана, са хьаста тӀакхастац яха маӀан да цун. Са суннатах дӀабовргбац шоана, са хьаста тӀакхастац яха маӀан да цун. ДӀабӀарга хьажа. Цудухьа цу тайпара дӀаваха веза шоана тахан бусалба саг. АллахӀа тавфикъ лолда вайна, АллахӀа нийсдолда вай. Дала Къуръано тхьовра Ӏодийца долаш дола куцаш декъа дӀаоттаде иман, тавфикъ лолда вайна. ЛадувгӀаргдолаш АллахӀа гешт долда вай. Пайхамар дукха везачарех долда вай Дала. ХӀана аьлча пайхамаро ше дукха веза йоах. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «أحبوا الله لما يغذيكم من النعم». АллахӀ дукха везалаш йоах. Даим цо шоана латташ дола дикаш бахьан долаш. «وأحبوني بحب الله». А со дукха везаш Даьла шоаш дукха везарах. «وأحبوا آل بيتي بحبي», со дукха везарах са цӀен нах дукха безалахь, а пайхамара цӀен нах дукха безаш беце, Даьла элча дукха везаш вац хьо, Даьла элча дукха ца везаш, Даьла дукха везаш вац хьо. Аз Даьлах дув ма буъ шоана, йоах пайхамаро, шух цхьаннена саг иман кхоачаш хургма дац цун, массадолча хӀамал дукхагӀа ше ца везе. Хьай дегӀал, хьай дезалал, хьай даьлий наьнал, хьай боахамал, хьай тарал, массадолча хӀамал дукхагӀа хьона Даьла элча ца везе, иман дац. Мишта ховргда хьона из? Дера ховргда хьона из, цхьа хӀама де воалл хьо, Даьла элчано иштта дора, хьа иштта де безам боагӀа, малагӀа хьалха доаккх. Цига ховргда хьона хьайна Даьла элча дукха веза веза. Вот из моттиг, из хьона хьисап делахь, пайхамаро иштта дора, пайхамара асхьабаша иштта дора, пайхамара цӀен наха иштта леладу, Къуръано Дала иштта йоахар, а хьа иштта де безам боагӀа хьона, иштта пайда хет из хьайна. Ну, дунен чу цхьа кӀезига хана чу дикан хила тарлу хьона из. Масала, закат дӀадала безам багӀац хьа, 25 миллион яхар дукха да миллиард. Ну, хьона хет хьайна пайда да, дера дац. Дера дац. Аз берригаш боахам наӀараш хьайийлла волаш вола Къарун хеза веций шоана, йоах Дала. Валар, цу деррига боахама Дала кхера лаьтта. Из даим цун жожагӀате я. ТӀаккха из доккха хӀама дац, хӀана, Ӏа из закат дӀаденначул тӀехьагӀа АллахӀа сов воаккхаргвий? Ӏаламнаха йоах, Ӏаламнаха йоах. Миллиардер вий, йоах. Закат дӀалуш воацаш, ахча Ӏодеш волаш вола миллиардер хьаькъала дика вац. ХӀана вац хьо хьаькъала дика аьлча, из даа кхувргдац хьа. Хьа шераш Ӏодигаш даа кхувргдац хьа из. Хьисап хьона тӀа долаш, из деррига ахча дий хьона кхыча наха дӀа а луш, жух тохвал. Так, дунен белхага Ӏадала шу да, из даа кхувргдац хьа. ТӀаккха дунен нахагахь сардалур ба хьона, ахарта жужахате я хьона. КӀезига Ӏа уйла яь шул тӀехьа ховргдар хьона хастар. Цудухьа пайхамар дукха везаш дӀадаха беза бусалба нах. АллахӀа тавфикъ лолда вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.